Kainaba thongnaba anina punduna semba taibangpalni. Ngasi kainani hayeng kainani tamba ngamba miyoi poknate. Nokna khena leiramba mikup amada awafamna taroi hainingai leite. Sana lau aigi nakta lau nangai hudoktoda kadaida chatibano lau ifamda nagdi marai kali chakri jawnida hairuro lau. Kaino yamba kamain tawba haiba hainaba lakba mangol karakba as ngai khoda yambo ngai ba gyar khangdi aidi chalo hairani ko nasana yadraso ai yeshu kamna khanbiri ba mise aina thadoktuna kaidonung da chatta bangam boi jage ko nong matang oiraso magi seba mapung phana tawba ngam boi jage magi mafamda ayet apan anai kaya leiraso aingonda oina phangan biyo ko aina mabunung sijaba khanjaba wajaba dagi manai bunung sibiba khanbiba wabiba na sehan biyo ai mabunung si punsigi oina nung sijaba soijage bomna makse mapoi bungo nang na ubidona thangan biyo ko manai gidamak leibagom aina so magidamak lepjage manai gidamak khanbiba wabibagom aina so magidamak wajage khanjage ipa ima leitraba aigi ima ipa gomda nungsijage mabo mapoi bungona aigi nungsibasibo cheksana thambiyo ko ya brasu yang birakdi tina sujairakdi onsinduna so kupang na tharauda adusu tawrdi sidani aina dum ngoksina duisi yu si so adum thakani mawam lawdi aina mawalawdi haisini ai mawalawdi mana yabiba namita tokani natri faudi khara ngawkhige ai chakri jaw ondona marai kanna tawgi mingonda adoi wadu ga hayunu ko migi leisabido khangna jaba leibani adu engonda so amuk yum panbagi wahau dorkano pansu palaroi ichabu kaino itomta sema ngamni nasu senu pani yum sigi daradi mularoi na khali afaba matik mayai chenba ichama oina basemni itomtana mabo afaba oina basembada aikana basukide mama yawda baso itomtana ngamni masi aigi lepkhaba khongfamni ima mahandida sumhaibani aduneba dumose hayeng sanase ai senangini nangsayigini pakhatkano ko dumose waramani aigi nupise ngasai poloi duga lei koibaduda aidi tikputik lagaja gainaga khalure nakhwangado aishibo yam sonme maongda yarise hayeng sauro hawjikti dumo hayeng ana amuk hawgat ki haini mau anawini sadana